Dans cette petite île, les étoiles sont des cubes et des sphères. Chaque étoile renferme une personne. Sur Terre, pareillement, nous sommes tous prisonniers d'une paroi semi-transparente, solide et élastique. Je frappe de toutes mes forces, mais rien ne peut la briser. Tu es si près, mais je ne peux te toucher. Je trouve une solution. Je réduis tout petit mon orgueil et je m'enfuis par une fente infime. Tu as réussi à sortir aussi. Tu n'es pas loin. Mais soudain, tu disparais. Partout la brume, mais toi, où es-tu? N'est-ce pas l'océan que j'aperçois? J'entends le bruit des vagues et tu m'appelles au loin. Je te cherche partout. Où es-tu? Je traverse des steppes arides et caillouteuses. Il fait déjà nuit lorsque j'arrive sur la plage. Dans le vent glacial, le passeur se réchauffe près d'un feu. On sent le parfum doux amer du bois de santal. Je lui dis que je cherche une personne. Il me demande. Comment est-elle? Je lui réponds. Elle me ressemble et ne me ressemble pas. Pour partir à ta recherche, elle est montée sur le dos de l'oiseau qui parle et l'oiseau est parti en s'envolant. Il me montre un radeau fait de bambou mauve. Puisque je n'ai pas d'aile, je n'ai pas d'autre choix que de monter sur le radeau. Et la neige commence à tomber. J'emmène avec moi tout ce que je possède, le peu que ma mère m'a laissé, une poignée de bonbons au miel de fleurs de gingembre, telles des larmes dorées. Ces jolies perles soignent les blessures. Il fait jour. La neige s'est arrêtée de tomber, mais il fait encore plus froid, et j'entends ton appel. Je te cherche partout. Où es-tu? Les vagues m'emmènent vers une petite île. L'île possède une très grande maison sans porte, avec seulement une fenêtre bien fermée. Quel secret renferme la bâtisse? Je force la fenêtre et j'entre. Au-dedans, une fillette baisse la tête et sourit légèrement. Elle regarde un monde fabuleux, visible par elle seule. Je lui demande « As-tu vu l'oiseau qui parle ?» Elle lève la tête souriante, mais ne répond pas. Je comprends là que mon enfance est bien loin. Un père soutient les premiers pas de son enfant pour lui apprendre les difficultés du long chemin qui l'attend. Une mère dénoue les soucis à venir de sa fille en démêlant aujourd'hui ses longs cheveux. Quels vains efforts! Un couple d'amoureux passionnément enlacés ne me voit pas. Je ne veux pas les déranger. C'est dans les moments les plus heureux que ma peur atteint son sommet. Car je ne peux rien retenir. Je ne possède que l'éphémère. Une dame pressée me répond d'un air distrait. Toutes les directions mènent au sable mouvant. J'appelle un vieux monsieur qui se retourne avec un petit sourire et me dit « La vie est un long processus incessant de guérison. » Je vois enfin un sculpteur très appliqué sur son œuvre pour créer son Dieu et l'éternité. Ses ciseaux à bois le blessent et le sang coule en larmes écarlates.
Devant sa douleur, je lui offre une perle de miel. Et le parfum de gingembre se répand. Il me demande pourquoi j'ai l'air si triste. Je lui dis, je cherche une personne sur l'oiseau qui parle. Il me dit, Il faut aller vers le soleil levant. en pointant du doigt vers une autre fenêtre. Ici, ce qui me semble réel est pourtant tout aussi insaisissable. J'ai peur de me perdre dans cet endroit et m'empresse de le quitter bien vite. Je remonte sur le radeau et j'entends ton appel. Je te cherche partout. Où es-tu? Lorsque la nuit tombe, j'approche d'une rive toute scintillante. Les festivaliers murmurent. Nous avons des blessures qui ne cicatrisent jamais. Mais tout s'oublie dans l'allégresse de la fête. Dans la foule et sous les masques, comment te reconnaître? Comment me reconnaître? Arrive un oiseau coloré qui s'approche d'un personnage doré. Je m'approche rapidement, mais il s'envole encore plus vite qu'il est venu. Je poursuis le personnage doré et lui demande « Était-ce l'oiseau qui parle ?» Il me répond. Non, c'est l'oiseau sans souci. Et elle s'éloigne avec ses deux compagnons en chantant doucement. La vie, le succès, l'affection, la mort, l'échec, la déception. Tout n'est qu'un sublime chaos au son d'une mandoline sur l'eau. Le soleil et la lune me disent. Elles sont 3 énigmes. Elles ne dévoilent jamais la réponse. Parmi les feuilles d'or qui scintillent, un masque se soulève et un visage offre son conseil. Reste ici. Même ce qui est gravé en ton cœur s'effacera peu à peu dans les airs. Avant la fin de l'hiver, tout partira avec les oiseaux sans souci. Le vent ne laisse aucune trace. Tu ressentiras une grande sérénité. Mais non, je ne veux pas t'oublier, pas le moins du monde. Je retourne sur la plage et une personne en bleu me dit. Vos pas sont comme des battements de cœur angoissés. Si tu veux t'attacher à tous les problèmes de ce monde, il n'y a rien à faire. Elle me montre la direction des étoiles qui tombent. Plein de gratitude, je lui offre une goutte de miel. Les étoiles tombent comme la pluie. Je suis fatigué et triste. Où es-tu? Je te cherche partout. Où es-tu? Il fait jour. Un champ de pêcheurs m'attire vers l'île bleue. Il n'y a qu'une femme pêcheur sur cette île. La rivière du sable mouvant du temps inonde son visage. La lumière du matin illumine d'un côté ses cheveux noirs. De l'autre côté, ses cheveux blancs sont pris dans le filet des rides. Le temps s'écoule lentement, tel un saignement perpétuel. Elle écoute mon histoire patiemment et me dit « Continuez à chercher l'oiseau qui parle. Je pense qu'il faut aller vers la brume. » Remarquant ma fatigue, elle me sert un bol de soupe de poisson frais. J'offre en retour une perle de miel. Elle me donne alors un bouquet de fleurs et me dit « Elles ont poussé parmi les rochers. » Je me dirige vers l'endroit où les brumes s'élèvent. Il n'y a aucune couleur, ni aucun bruit sur cette île. Des personnes s'affairent à pousser un globe vers un sommet. Le globe, arrivé à la cime, redescend tout seul et tout est à recommencer. Mes fleurs se fanent peu à peu. Je poursuis une de ces personnes au sommet
et ne puis m'empêcher de demander : n'est-ce pas pénible de recommencer sans cesse cette tâche ? L'homme me fait un signe de la main et me dit : L'existence n'est qu'un voyage sans but. Le plus grand bonheur est de vaincre les difficultés de chaque étape. je remarque l'absence de ligne de vie sur sa paume. Je m'empresse de quitter cette île sans couleur ni bruit. Mes fleurs sont de pierre. Les pétales se perdent dans les vagues, comme des âmes toutes brisées. La fatigue m'inspire l'abandon. Mais ton appel revient, porté par la musique à fleur d'eau. Je te cherche partout, où es-tu ? Il m'attire vers une nouvelle île. De la neige trône à son sommet, mais la verdure règne à ses abords. À mesure que je m'en approche, j'entends les 4 saisons bavarder entre elles. J'y vois la force de la nature. Nul besoin d'apprendre aux graines à pousser. Sur la plage, quelqu'un joue du piano. Les touches noires et blanches s'envolent telles le jour et la nuit. Le son d'un violon s'élève dans les airs. Le duo se fond dans l'océan et s'imprègne des 4 saisons. Depuis un long moment, mon cœur souffre d'un tourbillon de douleur. Seule la musique panse mes blessures. Je ressens une paix en cet instant. Et mes forces me reviennent comme la marée sur le rivage. Puis j'entends le chant de l'homme-arbre. Il tend ses bras pour étreindre le monde. Je lui dis que je cherche quelqu'un sur le dos de l'oiseau qui parle. Il me dit : Tu vas certainement le trouver. Entends-tu la musique colorée qui surgit des rochers ? Elle grandit dans le vent pour devenir nuage. Suis-la vers la lumière et tu arriveras à la forêt de l'oiseau qui parle. Je lui offre une perle de miel pour m'avoir apporté tant de joie. Chevauchant la musique, je m'envole et le monde devient plus grand. Je tends ma main pour mesurer le vent. Enfin, j'arrive au pays des oiseaux qui parlent. Très excité, je demande à la cantonade : avez-vous vu une personne sur le dos de l'un des vôtres ? L'un d'entre eux me répond : oui, mais l'oiseau l'a déjà ramené. Car lorsqu'on est au point le plus éloigné de chez soi, toutes les directions mènent au point de départ. Je voulais plus de détails, mais un oiseau m'interpelle. Ne te rapproche pas trop, tu pourrais heurter les ailes de nos compagnons. Sur ces paroles, je me rends compte que dans mon élan, j'ai pris mon envol sans avoir d'ailes. Dès que je le réalise, l'air ne me porte plus, c'est la chute. Et je tombe sur un sol caillouteux qui râpe mon corps. J'entends une triste lyre. C'est un ange en larmes qui cherche ses ailes perdues. Je ne peux rien pour l'aider, et je lui offre une perle de miel pour le consoler. L'automne est déjà avancé. Des feuilles tourbillonnent avec des promesses égarées. Une paire d'ailes se distingue dans le mouvement. Je les endosse pour m'envoler vers notre île, à ta rencontre. Mais les pleurs déchirantes de l'ange dépourvu d'ailes me transpercent, et je ne peux que les lui rendre.
Cette fois, l'ange pleure de joie. Il me dit « Je te donne une moitié. » Mais avec une seule aile, on ne peut voler. Je n'ai donc pas accepté. L'ange me donne alors une plume en disant « Elle est très douce et très forte. » J'emporte la plume dans mon cœur. Et l'ange rejoint ses semblables qui boivent pour fêter son retour. Du fond de ma déception, je sens le réconfort. Je ne peux voler, mais la plume résistante devient la voile sur mon radeau. La froideur de l'hiver approche, la tempête se lève. Je déploie mes forces qui s'épuisent peu à peu contre les vagues. Le retour est la partie la plus difficile du voyage. Je savoure ma dernière perle de miel. Sa douceur m'envahit et me ramène dans les bras de ma mère, à l'univers merveilleux de mon enfance. Je persiste. La nuit est très longue. Au bout de mon épuisement, arrive enfin le rivage de mon île. L'aurore approche, mais le passeur n'est pas là. Autour, je ne vois que des pierres. Une lumière rouge apparaît dans le ciel. C'est le soleil levant. Et c'est aussi la couleur de la cicatrice qui pardonne à sa blessure. La plume d'ange me guide vers toi. Je t'entends, car tu t'es rapproché. Où es-tu? Je t'attends. Je te rencontrerai, j'en suis sûr, avant que la neige tombe. Le vent du temps rugit